সবার লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। ধনতেরাসের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাস ধন বৃদ্ধি। 3রা নভেম্বর থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গহনায় 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo Kanchanpurni Dosda Lakshmipur BBC hatio khwlaijakha IPFT ni philchidok Foundation Day panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha IPFT ni haste achukphang Prem Kumar Reang. Abo haikheno Champaknagarni Haradhan Saha Community Hall nogo luaijijak IPFT ni philchidok Foundation Day pandao manjakha Montri Shukla Charan Noatia. Huijak koktwmani bisingtwi, koktisal hordi borok khorokbwrwi Bangladeshino romkha airport thanani police. Khorokbwrwini bisingo khoroksa chwla tei khoroktham bwrwi. Salbani remand sanwi tangsalo borokno dorbar nogo tisakha police. Accord ni bisingtwi hasteni Tiprasarokno khela khlai tongo haktorni BJP haphang. O accord bai Tiprasarokni kaham wngkha hwnwi saimankhe belai tongthok kamo. Phiyaba accord no nugwi tongthokjaknai mungsa kwrwi. Accord no twi phirokmung rwnani thangwi abo haino kok silchamung tisakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury. Khowai hangkorni Champahour thanano swkagwi tei kaisa thana khwlaijaknani bagwi tangsalo Bidhan Sabhao khorang tisakha kebungnai bodolni ojama Animesh Debbarma. LOP ni sanmungno twiwi uansugwi naijaknai hwnwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Helmet kwrwi bike chalogwi lahar patimung kwlai chokha bisi 32 umorni khoroksa siklani langma, bini mung Arjun Malakar, tongthai Komolpurni Nuagaon amchaio, patimung Komolpur thanani Manik Bandar amchaio. Chaya lama twi khe umor kasugwi khoroksa siklino kainani naimani patimungo kwrak saktharmung naharkha Child Protection Unit. Tangsalo Kailbari nogo thangwi siklini Kailbari no mwthagwi rwkha Child Protection Unit ni ojomarok. Patimung Khowai thanani Purbo Gonoki amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo Kanchanpurni Dosda Lakshmipur BBC hatio khwlaijakha IPFT ni philchidok Foundation Day panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha IPFT ni haste achukphang Prem Kumar Reang. Abo haikheno Champaknagarni Haradhan Saha Community Hall nogo luaijijak IPFT ni philchidok Foundation Day pandao manjakha Montri Shukla Charan Noatia. Tipraland somnai! Tipraland, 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 long live! Long live, long live! Tangsalo khatung khajani bisingtwi hasteni dalbidal amchaio khwlaijakha IPFT ni philchidok Foundation Day panda. Tangsalo Kanchanpurni Dosda Lakshmipur BBC hatio khwlaijakha IPFT ni philchidok Foundation Day panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha IPFT ni haste achukphang Prem Kumar Reang tei Dosda block ni BAC chairman Udaram Reang. Lukuthum panda chengjaknani swkang Dosda Lakshmipur BBC hati kitingwi khwlaijakha kaisa himbotok. Betha important sal, bari nangsukmani sal. Tamo hinkhe party IPFT 2009 ni tini ni tarik ba 4 tarik March o Tripura Land Separate State ni dabi no twiwi puila achaio. Achai phaiye gonotontro hao gonotantrik poddotio movement khe ang khe bini jeswk chiriye tongphano abo dam kwrwi. Abo chwng democratic country ba lugo bai khorang twi saino party ni potaka twiye chini nangmani kokno chwng sasinai hiye bachalaimo tini bai 16 barma achaimo salwngta ba foundation day. Ye chwng palao lai tong. Aro jagao bo 16 bosoro andolon tor phungha, tongthok laimo bo tongha, dukho kosto wngmo bo tongha, thwiye thangnai bo tongha, jail kainai bo tongha, montri chanai bo tongha, chairman chanai bo tongha, bibhinno somoyo, bibhinno nangmo jagao, jora jorao Tripuraland ni khorangno twiye, jorao buye, maisi yakye, khorang twi saye, chwng andolon khe kha. Noksing ni chingyo block level, block ni chingyo district, sub division, state level, kathal phukebo Delhi Jantar Mantar o borsa bo phiyako corona virus ni karon o waiha thamaya ani bo waiha bo phiyako chwng chini khorang twi sai khe. Abo hai kheno a salo Gomoti district ni Seswan hatio bo khlaijakha IPFT ni Philchi Dok Foundation Day panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha IPFT ni Vice President ex MLA Sindhu Kumar Jamatia, IWFT ni haste achukphang Jasoda Rani Jamatia, Youth IPFT ni haste achukphang Manyo Singh Jamatia tei Dasda Block ni BAC Chairman Udaram Reang. A salo dal bidal bodol yakarwi 37 family ni 112 voters romkha IPFT bodol ni bana. Tipraland dabi kwthai. Ang ma swngnai, jonotani bwskang srai srai kok ma sanai. Je tini Tipra Motha je khaimani uddesho tamo, ani 19 jati gusthini habarini doi phainani, ani jati sokka rokha khainani, ani identity rokha khainani bagwi tini chwng Greater Tipraland sanmani. Foundation Day. Mane IPFT ni achaimani sal, birthday bo hwnmano. A celebration bo hwnmano. O salno rwgwi sara Tripura rajyo atta district tini o salno NC Debbarma bisingtwi o Tipraland ni koktwma achaimani bisingtwi ang tei se NC Debbarma select dogo. Ang tei khulumwi yapharwi ang norok thani ang jora narwk se kok swn takhuk bukhurok. Miyaphurni simi ni chini joto borokno bwkha dwk dwk kwlwijak. Joto kwlwijakna bwle bwkha dwk dwk kwlwibaikha tangwi sara Tripura rajyono tamo mai phaikha saimanya. Ang tini details sanai. Dwk dwk kwlwimani yang bajini khorang, yang bo box ni khorang, yang bo rwchapmani khorang, yang bo bike ni khorang khwnawi sara Tripura rajyono bwkha dwk dwk. Tamno mai phai khe mai phaiya ha. A sobdo no tini ang noni thani o sai rw ni takhuk bukhurok. Oro copy tong takhuk bukhurok. O copy signature ni copy, Delhi o swmai tanglaimani copy, a copy wngkha miya phuruni bwkha kwlwimani dwk dwk ni copy, 2 tarikh o je swmai tanglaimani. Abono khorang khwnawi ani IPFT kormi rok, ani IPFT jara samung khainai rok ano phone khaio, twma mai phaikha hinwi sao. Ang samaliya le, tani samaliya. Boroni dabi khe tamo Greater Tipraland. Yang nai nai ba Facebook nai nai ba abo nukha je historical boroni ekta swijak tong je land right, political right, economic development, identity crisis, language, et cetera. Abono ang chajago. O demand no ang chajak chajago. Tangwi hwnmale Tiprasani hamari no twi jera phainai ang bono support bo khlaio. Kintu wansukmani hai wngliya. Ani jati rok, ani 19 ta jati gustini muktini lama. Tini bubagra twi phainai wansukmani no ang tini kisa kokma sanai nong bwskango. Tamno twi phainai 28 tarikh ni simi onoson achogwi je maya sak phai hini swmai tangkha mani tamno swmai tangkha Tipraland maya khe ang phaiya. Ang Tipraland maya sak o hatai kotoro phai hini swmai tangmani Tipraland dabi kuthai. Ang ma swngnai jonotani bwskang sai sai kok ma sanai. Je tini Tipra Motha je khaimani uddesho tamo, ani 19 jati gustini hamari ni twi phainani, ani jati sotta no rokha khainani, ani identity no rokha khainani bagwi tini chwng Greater Tipraland sanmani yagulo tamo phosol mankha aboni tini ma sini takhuk bukhukrok. Tamo ang wansukmani juda, borok mai phaimani juda. Ang oro mankha ang kwlai mai phai ang khe mur par mai phai khe ang chajak khamung. Inner Line Permit mai phai khe chajak khamung. Bo simiya, oroni jeta swijak ni mote, home power ma khe chakhamung. Home power kuthai. Ei je home power maya sak porjonto, ani ADC no, ani rajyo no rokha khainani khe home power nango, prosasonik power nango. Tini prosasonik power tini biyang thangkha. Abono sakha khe tini Tipra Motha rok chajak yang mano. Ei IPFT tini wansago. Kaisa demand bai joto power manai jang khe, tamo ADC elakano prithok purnango rajyo khlaiwi ani 19 ta jati gustini joto lokho borok bachinani bagwi tamo nang Tipraland nang bwle. Chwng nukha ni dabi, IPFT ni dabi no borok tisakha, 19 dabi development abo IPFT ni dabi. Joto IPFT ni dabi no tini flop khlaiwi, same copy no twi phaiwi, ani jati no tini, ani dopha no tini, ang bo wana kha bwle, ani dopha no aswk bukka de na. Tini baji tom tom pele phamik ko khewi mwsalaimani, norok tai sapta kaisa khe mui tongmani takhuk bukhukrok. Mwsanani joraya. A tini oro swijak no time bound. Tamo swijak no? Abo kino ang swimani ya. Chini yao ostro tongo. 6 mas ni pore o Sellotape khe bukhuk thejak Tipra Motha tei kok samaya. Sellotape khe bukhuk thejak. Tei andolon khlainai jatini bagwi. Tei andolon khlainai Tipra, Greater Tipraland ni bagwi. Kara bondi khlaijak tini bubagra. Bondi khlaijak kha tini. Tini kok samaya tini samung khlaima khlaikha ba? Kok sakha hwnkhe kwbwi kokno sagwi thangnai. Tamo nwng chwngno asamani, nono bubagra chwng wansukmani, nwngno Tiprasa ni hamari twi phaini wansugwi tini 90% Tipraland no, Greater Tipraland no hamjai vote rwkha bwle. Tini khe 6 mas, boni kokno khwnawi chwng sao, 6 mas tei kuno kok samaya 180 din bo bondo. Tini no ani jati gusti tong wansuknai. IPFT tini, BJP bai IPFT miloi TTC no chwng pass khai rohorkha. Abo bondo to implement wngya kho. Kintu chwng bono mannai chwng sai mano. IPFT ni demand asol demand Tipraland. Erpor chwng Tripura TTC no chwng bill pass khai cabinet ani jino tongo. Tini se accord, kwbang bai accord nukha ble. TMB accord, ADC accord khlaijak. 1949 15 October o Maharani Kanchan Prabha Devi Bharat bai merger agreement khlaijak. Tamo porjonto maya kho, ani tini Tiprasa tamo mani sadin rao di porichoi tini nok sai makang ni tago bukrok. Aboni loge loge o a salo Champaknagarni Haradhan Smriti Hall nogo bo khlaijakha West tei Sipahijola District beremni IPFT ni Philchi Dok Foundation Day panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha IPFT ni AGS montri Shukla Charan Noatia. Manjakha IPFT ni ex MLA Dhirendra Debbarma, BAC chairman Sunil Debbarma tei Roken Debbarma akosong. Aro chini Champanagar Community Hall o chwng bo haino Chini party IPFT ni Foundation Day no chwng celebration khlailai tongo. Oro chini leader phai manjak kha. Chini kwcham MLA Mandai Bidhan Sabha Kendroni chini Dada Tirendra Debbarma tei monchao achukjak chini IPFT Central Committee ni chini AGS cum Office Secretary chini borom gwnang Buddha Debbarma tei chini AGS IPFT Central Committee ni tei BAC Chairman Hejamara RD Block ni chini Da Sunil Debbarma tei Da Roken Debbarma IPFT ni Assistant Cashier Central Committee tei BAC Chairman oro chini Belbari RD Block ni tei chini Youth IPFT ni Central Committee ni President Bikash Debbarma tei chini Jampuijala RD Block ni chini Vice Chairman tei Bisramganj Division ni chini Secretary. Ang jotono no chini dais achukjak, chini borom gwnang adong rokno ang jotono no hambai yapharo. Tei hambai yapharo chini bishes khlaiwi. Chini teibo borok bangnani tongmani. Baksa hakchalni bagwi sokpai lailiya. Ang taisingo program chengmani bisingo no chini Da Sunil bai ma salaikha. Chwng ayango simna bwkhago hwnkha hwnkhe chwng hol chakya borok wnglai khamung tini. Yango chini phailainani thanglainani kisa chalmani bagwi chwng yango joto borok phailai malailiya. Jai hok, chini leader rokni bisingtwi chwng khnakha nangmani kok, nangkukmani chini kok. Aboni bagwi ang specially hambai ma rwo chini tinini program no naithok rwnani bagwi rwchapmung ba podrepod ha dophano twi rwchapmung rwchapnai chini popular bumung boni. Sara Tripura bono siniya kebo kwrwi. Bo bini kwbangma contribution tongo, bishes khlai chini regional political party rokni bisingo belai bo borokni thani bo belai rwchapmungni bisingtwi phano bororokno awareness khlai thani bo bini bo belai obodan tongo chini Da Chimilang tei full bini team rokno bo ang belai kheno hambai yapharo. Boni team hwnkha hwnkhe bui je bini loge tongnai, aborokno bui samung nangya hwnwi khiklai tongnai borokno se bo khai bini team bo swnamo. Tini Ishwar borokno hambai rwthung. Ishwar jotono podre por khlai suar rwo. Kintu bongni je contribution, bini je leadership, bini je team o tongnai, borokno bahaino podre por digi twi phano borokno bo Ishwar chubao. Tini mokol nukya phano wngthung, jati dophano twi tangsa rwchapmung rwchapmani bisingo phano borokni bwkhano poriborton khlai thani bo, boni bo belai kheno obodan tongo borokni team ni. Aboni bagwi ang borokno bo haino paiphlaiya hambai ma rwo. Tei bishes khlai chini Sir NC Debbarma bo tabuk chwng bai physically kwrwi phano ang bono belai kheno, bini phola, bini ata santi tongthung, chwng jotono khulum lainai tei bono chwng jephru phano muito khlainai. Bini obodan bai, bini contribution bai, bini nahormung abo tini sara Tripura ni bororok jotono saimankha je IPFT party tini achaimani ektano karon, buini hai more demand, more issue, kwbang nahormung omo hai kwrwi. Ektano nahormung je Bharatni Songbidanno twiwi Article 2 and 3 darao swijak tongo, jekono jati dopha borok prithibini sakao ba Bharat ha kotorni bisingo borokni sinimung kwmanani nai tongkha hwnkhe, borokni ha kwmai tongo hwnkha hwnkhe, bini kok kwmaui tongo hwnkha hwnkhe, borokno kwtal khlai alada rajya swnamwi rwi mano. Hai hwnwi Bharatni Songbidan Article 2 and 3 darao tongo hwnwi Sir NC Debbarma tinini hai salo, tinini hai salo prai 15 bosorni swkangni kok Agartala o, Agartala o Press Club o jokhon press conference ni bisingtwi sara Tripura ni borok ni thani o declaration rikha, ang ani leadership o ang tinini simi IPFT party kwtal regional political party songcha sinai. Symbol wngnai tamo chini bororokni agini je, tamo hin, chini bororok bishes khlaiwi age to hukni upore depend khlaio. Hugo thanglaio, bolong hoklaio, podre por khlaiwi chini borokni yago aphro tamo tong kha hugo huk tangnani bagwi basically important materials wngkha khe da. O da borok tabukbo tongo. O da borokno chini IPFT party ni symbol wngnai. Color hwnkha khe kormo tei kwkhrang. Obo hwnkha khe kormo bai kwkhrangni reason hwnkha khe kaisa jati bo juddo khlaiwi kwplai wngmani aboni color. Mukti manmani, kwplai wngmani. Color bo haino unique, symbol bo haino unique, demand bo haino buini se unique. Obono twi tinini hai salo 15 bosorni swkango Agartala o jokhon 10-15 jon borokno twiwi Agartala ni Press Club o jokhon press conference khlaio, ang tinini simi sara Tripura ni Tiprasani bagwi Sixth Schedule manjak abo bai chwng satisfy ya, chwng Sixth Schedule ADC manmani abo bai chwng mukti wngsukya, Sixth Schedule chwng tabuk tongmani bo abo bai chwng chini jati rok tangya. Aboni bagwi Bharatni Songbidan, Pobitro Songbidanni Article 2 and 3 dara mention khlaiwi, jokhon press conference khlai Agartala o, obo 4 tarik March, 15 bosorni swkang. Aphuru kwbangma borokno bengali kha. NC Debbarma ba kobor se chakha bwle. NC Debbarma ba kobor se wngkha bwle. Bini loge 10 jon, 15 jon borok twiwi bo je Agartala o press conference khlaio. Bharatni Songbidanni Article 2 and 3 dara twi bo ADC no alada rajyo swnamnai pho. Abo ba Tripura o tei bisa danga phnangnani se nai tongkha bwle. Chini regional political party ni leader rok khe tamo hinwi sa, bo ba kobor se wngkha bwle, chakri khlai tongmani, chakri retirement pai phaimani, tabuk teisa borokno bibranto khlainani nai tongkha. Abo hai kheno a salo Gondatwisa hatio bo khlaijakha IPFT ni Philsi Dok Foundation Day panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha IPFT ni AGS Advocate Amit Debbarma, AGS Prem Sadhan Jamatia tei IWFT ni haste tangphangjwk Sushila Rupini Agosong. A salo Tipra Motha tei CPM bodol yakarwi 162 family ni 485 voters romkha IPFT ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni AGS Advocate Amit Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal hordi borok khorokbwrwi Bangladeshino romkha Airport thanani police. Khorokbwrwini bisingo khoroksa chwla tei khoroktham bwrwi. Salbani remand sanwi tang salo borokno dorbar nogo tisakha police. Hasteo salbrumno nukjago chaya lama twi khe Bangladeshi rok hapaimani. Abo hai kheno koktisal hordi borok Airport thanani police rok romkha Bangladesh hasteni lukurokno. Aro o romjaknai rok sakha samungni bagwi borok Tripura twi khe India ni tei kubuini thaio thangnani bagwi yangtwino thanglaisu khlaio hwnwi. Koktisalo Airport thanani police rokno nugwi kok swngphunukmani yagulo. Koktisalo Airport thanani police rok borokno nugwi kok swngphunukmani yagulo borokni thani dal bidal kok saimankha tei borokni jotono Bangladesh hasteni document rok hwnwi bo saimankha. A khorokbwrwi romjaknai rokni bisingo khoroktham bwrwi tei khoroksa chwla tongo. Patimungno twi sakha Airport thanani police. চারজন বাংলাদেশি নাগরিক এয়ারপোর্টে, এমবিবি এয়ারপোর্টের মধ্যে সন্দেহজনকভাবে ঘোরাফেরা করছে। এই খবর পেয়ে আমরা সেখানে যাই এবং গিয়ে তাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করি এবং তাদের ডকুমেন্টস ভেরিফাই করি। ভেরিফাই করে জানতে পারি যে তারা বাংলাদেশি নাগরিক। তখনই আমরা তাদেরকে আটক করে এয়ারপোর্ট থানাতে নিয়ে আসি এবং আমরা ওদের এগেনস্টে একটা কেস রেজিস্টার করেছি। তার মধ্যে পুরুষ কতজন রয়েছে, মহিলা কতজন রয়েছে? তাদের মধ্যে পুরুষ একজন আর মহিলা তিনজন। তাদের কি রিমান্ড দাবি করে আদালতে প্রেরণ করা হবে? তাদেরকে রিমান্ডের আবেদন চেয়ে আদালতে পাঠানো হবে। কতদিনের রিমান্ড চেয়ে পাঠানো হবে? আমরা এখন আপাতত 5 দিনের রিমান্ড চাচ্ছি। Abo hai kheno romjaknai khorokbwrwi Bangladesh hasteni lukurokno tangsalo dorbar nogo tisajakha hwnwi sakha police. Rajakhor Agulni Simpronomni kokthum Chini Khorang. Accord ni bisingtwi hasteni Tiprasarokno khela khlai tongo haktorni BJP haphang. O accord bai Tiprasarokni kaham wngkha hwnwi saimankhe belai tongthokhamu. Phiyaba accord no nugwi tongthokjaknai mungsa kwrwi. Accord no twi phirokmung rwnani thangwi abo haino kok silchamung tisakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. Haktor tei haste haphang bai Tipra Motha accord sign khlaijakmani yagulo haste gwnangwi khatung khaja tei tongthoklai tonglaimani joraono accord no twi kaisa kotor kok silchamung tisakha yaksi bodol CPIM. Tangsalo haste CPIM tangnogo accord no twi kok phirokmung rwnani thangwi CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary sakha, accord ni bisingtwi hasteni Tiprasarokno khela khlai tongo haktorni BJP haphang. O accord bai Tiprasarokni kaham wngkha hwnwi saimankhe belai tongthokhamu. Phiyaba accord no nugwi tongthokjaknai mungsa kwrwi. Accord o swrai swrai swi rwjak kwrwi bwswk jorani bisingo khajaknai committee hwnwi. Nadi kaisa accord khub nangmani twi, abono poito khaimanna twi ongkhai angbo belai belai khe kha tongthok khamu. Kintu abono nugwi ja nungmani, abo to je tini hoite bisi dok swkango IPFT bai aphuru amotwi accord wngya phano, kintu Prime Minister ni presence o, Prime Minister ni presence o borok oro saklaikha. NC Debbarma, tai এবং আগত দিনগুলিতে স্বাস্থ্য ক্ষেত্রে প্রযুক্তি Puila sakha, taldok bisingo Tipraland se wngsinai. Hwnkhe Prime Minister je damsao bwsawi boktita khaio, o damsa hoite borom gwnang thwi thangjak NC Debbarma abono saklai wngkhai, abo to tai accord nangliya bile, Prime Minister abo national media o awai wngkha. Government wngkha, wngnai. Bisi kaisa ulo o kaisa modality committee bai empowered committee wngkha. O taldok, ei bisi dok thangkha, o modality committee tak porjonto kaisa report porjonto submit khaimaya. Hwnkhe taibaisa tabuk aphuru to Prime Minister aswk je ekdom highest authority, tabuk khai Home Minister Amit Shah. Hwnkhe bini to khomota aswk kwrwi, bini bwskango abo wngkha, kintu twma wngkha, tamo swijak kha o jaga o. Time bound, kintu buphuru hoite time bound. Time bound wngkhai 2024 hoite 2027 wngmano. Tabuk March tal hoite December tal wngmano, abo kwrwi. Time bound tongo, kintu time kwrwi. Oro sajak kha history, culture, political right, land, so and so. Abo to chini constitution no abo sai tongo. We the people of this country, we assure the people of our country and very particularly to the marginalized community, their culture, their language, their identity, their land, it will be protected. O assurance chini constitution rwi tongo, kintu wngya. Chwng wngwino je Sixth Schedule, aboni ulo ei, abo di tamni ei more power ma sano chwng. Tipra Motha bo Greater Tipraland sankha, aboni bagwi to, haiya khe to Tipraland sanya khamu. Abo Tipraland ba chini Tiprasarok abo tamni bagwi sana nangkha ba. Ebong chwng khnakha salsao, no compromise, Tipraland sara kunu compromise se kwrwi. Tabuk khai kwrwi kha abo. Time bound, time kwrwi, specific mungsa bo kwrwi. Ulta sajak rwkha je tabuk hoite abono twi tai nok choba ma nokhorya. Abo to mangkha abo. Kajei chini Tiprasarok, chini Tiprasarok je chini yago power mana naimani, hamkrai naimani, kammani, abono ang respect khaio. Abo bini right. Abo khaimani kuno deraya. But central government, BJP, borok khai thwngo, thwngwi tongo. Ani kok wngkha, amtwi khai chwng thwngnani uchit ya. Borokno sanani tongmani, from which date to which date, which year to which year, and which year. Nwng orono swikha first para o. After series of dialogue, series of discussion, hwnkhe tai waisa joint parliament working group tamni bai khainani nang? Nwng to series discussion khai phaikha bele. Nwng to issue salaikha bele. Hwnkhe tai waisa tamni bagwi discussion khainani nang? Nwng bai to discussion thangnai bisi tham bisi brwi no wngwi tongo. Aboni swkang bo wngkha. Hwnkhe nwng sudu chwngno discussion, discussion khaiwi chini jora kwmarinai. Wngwi ang hino jena abo ani mote o agreement chini Tiprasarokni bagwi ba Tripura hasteni bagwi khub kaham wngkha. Abo jodi ang saiman khai khub tongthok khamu, khator khamu. Kintu abo sanani moto abo nugwi ani conscience, ani bibek abo gosiya. This is my reaction. Abo hai kheno koktisalo Pohormurani kaisa nokhla kuthum pandao accord no twi kok sanani thangwi BJP ni Vice President Patal Kanya Jamatia saka, Delhi thangmani yagulo 6 month romwi andolon ma khlaiya hwnwi yakung yak khai rohorjaka borok. Kwrwikha borokni Greater Tipraland, kwrwikha constitutional solution hwnwi. Patal Kanya je jaga thango, aro Tipra Motha baigo. Aboni bagwino Patal Kanya no borok kirijago. Patal Kanya je jaga yapri sekha, aro Tipra Motha thapla sakha. Aboni bagwino Patal Kanya no borok go back ma hono. Phiya ba Patal Kanya no go back hono na Tipra Motha komoro, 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 komoro. Tabuk le chwng borokno komor di hoya, borok sak sak si sraimung chagwi si chwng BJP o phaisinoi hwnwi thangwi Delhi o thang surrender roi roi laha borokni chairman. Abo bo Tripura ni itihas o moti hai kuno koktwma kwrwi kho je, je kuno party bokhorok bonwi yaphai roi khe wngkha khe tei andolon ma khailiya, movement ma khailiya rwi se sajak. Bharat borso ni itihas o kwrwi kho. Kaisa kaisa kotor kotor bolong borok motharok, bolong borok dol rok bui negotiation khlaiyo, agreement khlaiyo. Borok swrano omo tei hai andolon ta khaidi hwnjaya, ceasefire hwnwi silai yakaigra di hwnjago. Sabono hwnjak je borok rok silai twi patham twi andolon khainai rok. Hwnkhe Tipra Motha rok kok sana thangmani Delhi o 6 mas romwi andolon ma khaiya hwnwi yak thei yak khai rohorjak ho. Abono jolejak lagi borok Patal Kanya no go back hwnlaigo. Patal Kanya borok agreement khai phuru thwbo thangya, kebo kwrwi borokni Pradyot se agreement khaiyo. Pradyot no sago, chwngno khagra sidi 6 mas, chini themrang rok bangkha, chwng 6 mas de andolon rok khaiya hwnwi soi rwlai phai ble. Tangwi tini le boni dol rok jolejak le Patal Kanya se khai rw hwnle Patal Kanya no go back hwnkha bo. Uanama singsa ble? Aboni bagwino tabok chini jonojatini bisingo Tipra Mothani bumung twi je mislead khai tongmani, misguide khai tongmani, abono tabok o Tripura hani borok simi nukliya. Tabok swngcharni borok nukha, laba lasikha chini bagwi chwngbo ma lasikha. Tiprasarok aswk de dam kom wngkha, Tiprasarok aswk de butua wngkha, dophani bumung twi borok natok khailaigo. Thaisingo chini Sanjib Babu sakha je, oh my God ni kahini no. Hunger strike pho, boro hathai kotoro. Hunger strike hwnmani Ingraji bai khe tamo mai chayagwi andolon khaigo. Abo se jona waisa khe cha chai swlam yaigwi andolon khailaigwi. Borokni chairman bo thangkha Delhi o mai chayagwi o bukcha phai phinai. Tei waisa mungsa mungsa toboi phainai. Twma toboi phaikha hwnmale yathi yak khai rojak ha 6 mas rogwi andolon ma khai liyo. Eka abo swbani dus bo. Ar kebo dus ya ble. Ar bo borok se saing saisung thangwi saingwi twi phaigo. Mai cha chagwi salsa, salsa khe swlai lai abo se hunger strike phi. Khoroksa borok thangkha hwnkhe chagwi tei waisa phai phiyokha. Hingke omo tei hai khe borokno je cheating khaimani, drama khainai, borokno thokenai, duka bas hwno omono dalali, broker rajniti. O dalali rajniti, the end, Tipra Motha the end. Paikha de paiya sale Tipra Motha? Paida ho. Tipra Motha the end. Borokni Greater Tipraland bo kwrwi kha, constitution solution bo kwrwi kha. Tabuk ya thwiya khai rwjakna, nirok belai themrang baksa kha, tei andolon ma khailiya. Tabuk borok oroni o phaiwi silaiya kho, kagoj kolom rok porina rwnglaijak thaya ble, se Tipra Mothani adong rok. Agreement social media twi viral wng thang ha. Abo se Greater Tipraland maha hwnwi je miya phoro sapung hopung mwsalai langmani, baji sogwi mwsalai langmani, wak tak chuwak nunglai mwsalai langmani, tak pasi phai ma sare laiya kho, tini aisa oklai tongkho. Iko uanama singsa ble. Iko ba chwng Tiprasa no bui ba kobor hwnwi mwnwi sinai na ble. Tabuk chwng kobor hwnwi bui bai mwnwi jago. Abono no sago Pradyut no. Pradyut ni odhikar kwrwi je Tiprasa no mislead khayani. Pradyut ni odhikar kwrwi o Tiprasa no thokimani. Pradyut ni odhikar kwrwi o Tiprasa no drama phunukmani. Aboni bagwi Pradyut ni rajniti abono paithak. Aboni bagwi no borok joli jago. O kwbwi kok no samani bagwi borok joli jago. O kwbwi kok no sal bwswk hwi narwknai. Narwk maya. Swngcharni borok jotono saimani borok themrang dol. Bui bolong borok no si agreement khai phro ceasefire silai yakagra di hini khai rwjak ble. Ang Tipra Motha le andolon ma khaliya hwnwi ma yakakha sa. Borok no bui sigo themrang. Ole themrang ni proman no sirong lang kho. Aro phai mele gari kuchulai se. Patal Kanya phai ha gari kasoni kasoni. Patal Kanya no kasongwi Greater Tipraland ma kha de. Patal Kanya no kasongwi constitutional solution wng kha de. Ta bole sak sak si ya thiya khai jalai na ha. Patal Kanya no kasute kasute. Aboni bagwi no Tipra Mothani kuno agenda kwrwi. Kaisa ni agenda Patal Kanya no haya hondrop si sugu. Borok thani mungsa sukya. Aboni bagwi tini chwng oro ma salai jai. Tipra Motha koroi tongmani lama no. Borok netagiri, dandagiri khainani kisu leader rok borokni bekti sarthoni bagwi jonota no sai tongkha ha manwi. Ha ba oro no nini oro ble ha le biyang kwmai thangkha bo. Nwng o ha tongwi nini rajniti khomota power no nanani tei bwswk manani tongkha abono chwng Bharat Sarkar bai kwthagwi kok salaigwi je maya kho tongmano nalainani. Obo si ble kok. Aro le tabo Modi ni mairung chagwi si Modi no murdabad hoi tong ho. Modi ni mairung chagwi si Modi ni borok no go back hoi tong ha. Hingke Modi le borok no siniya de bo. Haini bagwi no nirok tamo nanai. 6 mas andolon yakagra di boni pore si kok salainai. Bujak hano le tabo. Abono si borok le silaiya kho, la silaiya kho. Mankha hwnwi mwsalai par salai tongkha. Twma mankha, huma si ma si mankha pho. Ma mani sara siya twma mankha. Obo hai khe chini borok rok belai khe lama korolai tong tongmano. Tabok khwnadi, twma sa Modi, twma sa Amit Shah ji. Tipra Motha sanya kho swkang. Tipra Motha tak jora twi mungsa development samaya, mungsa historical ni revival samaya. Twma bo tabok khwnadi, revive bahai khe wngkha. Tipra Motha sanya kho swkang si chini Maharaja Bir Bikram ni bumungtwi airport swnagwi rwkha, international highlight khaikha o hano. Bubagra no sini rwkha Maharaja no, o hano sini rwkha, o hani dopha no sini rwkha. Abo Tipra Motha demand khai de man sale, Tipra Motha demand khaima de, khaimani ya. Lasiya de borok, je sai tongo history no honor khai hwnwi. Tei Maharaja ni bumungtwi no Bir Bikram College no university swnai rwkha. Saboni amolo? Abo Tipra Motha ni demand bai de. Abo chini demand, BJP khud nijini ichha bai khai tongo, Modi ni netritwo o, chini Amit Shah ji ni netritwo o, tabok chini CM Manik Saha ji ni netritwo o khai tongo. Biplab ji ni netritwo o khaijagwi tongo. Borok demand khaima bai samani ya. Tei chini identity no revive khainani bagwi Orissa no internationalize khai GST khurogwi Bharat Sarkar tabok international focus khai tongo. Abo Tipra Motha de Orissa rokno amo identify khainani bagwi demand khai? Khaya. Sabo khai? Chini BJP khaio. BJP o Tipra hani language no development khainani bagwi. O BJP chini Tipra ni language no teibo tamo hwnai revive khainani bagwi NCERT National Board o Kokborok no introduce khai rokha. Abo ki Tipra Motha de demand khai? Khaya. Hwnkhe Tipra Motha demand khaimani twma phaikha, khaya kho swkang se kotor kotor roi tongkha. Phiyaba accord no twi tabuksak jora mungsa kok sayakho IPFT. Haiphano Tipra Motha Greater Tipraland, repeat. Haiphano Tipra Motha Greater Tipraland ni sanmungo khibi rwmani issue no twi habo ongkhornai tabuk CPIM tei IPFT. Abono twi tei mungsa sajaknai kok kwrwi. Bureau Report, Chini Khorang. Khowai hangkorni Champahour thanano swkagwi tei kaisa thana khwlaijaknani bagwi tangsalo Bidhan Sabha o khorang tisakha kebengni bodolni ojama Animesh Debbarma. LOP ni sanmungno twiwi uansugwi naijaknai hwnwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Laithanai phas salni simi chengjakmani budget odhibeshon. Kwcharo char sal tei kok tisal Bidhan Sabha odhibeshon mwthakjak tongmani yagulo tangsalo haino hai Bidhan Sabha odhibeshono achukha hapang tei kebengnai bodolni Bidhan Sabhani adongrok. Tangsalni odhibeshonni kwcharo Khowai hangkoro police station nangmani jora twi kwrwi hwnwi khorang tisakha kebengnai bodolni ojama Animesh Debbarma. Champahour thanano swkagwi tei kaisa thana khwlaijaknani bagwi Bidhan Sabha o sanmung tisakha kebengnai bodolni ojama. এই বিল্ডিংগুলোর অবস্থা শেষ করে দিয়েছে, বন্ধ হয়ে যাবে। যারা চেয়ারম্যান আছেন আপনারাও জানবেন, no money, you can't plan. ST corporation, ST corporation থেকে লোন নেবে, বেকাররা লোন পাচ্ছে না। লোন নেওয়ার যে জটিলতা, এইখানে মানুষ 5,000 টাকার লোন নেওয়ার জন্য 10,000 টাকা খরচ করতে হচ্ছে। কেন ফাইন্যান্স এই বাজেটের মধ্যে এইগুলো উল্লেখ থাকবে? My questions are simple. আমি ওই হেন্ডারসনের micro economics, macro economics ওইখানে যাব না, law of diminishing রিটার্নের সেখানে যাব না। My only question is for the poor people of this state. আরো আমি দেখে অবাক হলাম, mid day meal, mid day meal একটা বিশাল, সরকার বলছে বিশাল একটা সাকসেস। আমরা দিন দুপুরে ছাত্রছাত্রীদের খাওয়া দাওয়া করাচ্ছি, এটা কিন্তু বিশাল জিনিস। এবং তাতে নাকি ড্রপ আউট কমবে। আমি প্রথমবার যখন এমএলএ ছিলাম, আজকে যিনি সিপিএম দলের পরিষদীয় নেতা সম্মানীয় জিতেন্দ্র চৌধুরী মহোদয়, উনি মন্ত্রী ছিলেন, উনি tribal welfare minister ছিলেন তখন, ওনাকেও বলতে শোনা গেছে তখন যে mid day meal চালু করার ফলে ড্রপ আউট ছেলেমেয়েদের সংখ্যা কমেছে। Very nice. কিন্তু এই বাজেটে যারা মিড ডে মিলকে চালু করবে, কাজ করবে মিড ডে মিলকে নিয়ে, তাদের যেন বেতন ভাতা ঠিক থাকে, বৃদ্ধি পায়, তার কোনো সংস্থানই রাখা হলো। You have to keep. আমি যদি না চাই সেখানে, কি করে আসবে? And the biggest fraud I'm telling, যারা আমাদের এই লাইভ শো দেখছেন বা সরকারি আমলা, মিডিয়া, রাজ্যের সমস্ত অংশের মানুষ যারা এই আমাদের বক্তব্যকে শুনছেন, আলোচনাকে শুনছেন, I tell you one thing, এটা বিপজ্জনক। মাননীয় ফাইন্যান্স মিনিস্টার, উনি বিজ্ঞ মানুষ, অর্থ দপ্তরে এক বছরের মধ্যেই অনেক নলেজ উনি গেইন করেছেন। ওনার বক্তব্যগুলো খুব ভালো লাগে। He's very specific when he talks. আমি যে পয়েন্টে জিজ্ঞেস করব, এটা আপনি নোট রাখবেন, because you have to reply this. এখানে একটা জিনিস, বিপজ্জনক জিনিস দেখেছেন, 26% গতবারের যে টাকা, সেই টাকা আমরা খরচ করতে পারিনি। সিএজি রিপোর্ট বলছে, এটা অনিমেষ দেববর্মার রিপোর্ট না, I am sorry. CAG এই কথা বলছে যে 26% of the previous financial year যে বাজেটটা হলো, এই টাকা আমরা খরচ করতে পারিনি। What does it mean? আমাকে টাকা দেওয়া হলো, আমি খরচ করতে পারছি না। তাহলে এটা বোঝা গেল, either I am incapable of spending that money or I don't have any plan. আমি বিধানসভায় দাঁড়িয়ে বলছি, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যদি আমাকে 1 কোটি টাকা এখন দিয়ে দেয়, আমি 8টার মধ্যে, রাত্রি 8টার মধ্যে আমি 1 কোটি টাকা খরচ করে ফেলি, because I have specific plan. আমার এই করতে হবে, সেই করতে হবে, everything. It does mean you don't have plan. Proper plan নেই বলে আপনারা খরচ করতে পারেন। এইটার কিন্তু ফল হবে। এইখানে আমরা যাই বলি, ডাবল ইঞ্জিন সরকার, triple engine, forget it. দিল্লিতে যারা বসে দেশের সরকার চালাচ্ছে, ফাইন্যান্স ডিপার্টমেন্ট, নীতি আয়োগের ফর্মুলার বাইরে কেউ জানে না, মাননীয় অর্থমন্ত্রী এটা ভালোই জানে। Since you could not spend 26% of the allotted budget, next year আপনি দেখবেন এই বাজেটটা আমরা যখন পাঠাবো, কেন্দ্রীয় সরকার, কেন্দ্রীয় অর্থমন্ত্রক আমাদের বাজেট কমিয়ে দেবে। Take my word for granted. এটা ভালো। We should be able to spend money. এবং টাকার জন্য আপনারা উপজাতি কল্যাণের, তিপ্রাসা কল্যাণের কথা বলছেন। I am so happy with you all that Tiprasa কল্যাণ হবে এইবার। আমি ভেবেছিলাম যে অন্তত 1500 কোটি টাকা টিটিএডিসি কে দেওয়া হবে। কি হয়েছে? How much you have given? গত বছর I think 726 বা 76 ক্রোর টিটিএডিসি কে দেওয়া হলো। এই বছর 798 করেছে। তো what is the increase in the budget? যেখানে আপনি নিজে জানেন, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী জানেন, মাননীয় অর্থমন্ত্রী জানেন, মাননীয় অনেক মন্ত্রী মহোদয়গণ জানেন, এডিসিতে বেতন দেওয়ার টাকা নেই। সেখানে কেন ওই টাকাগুলো, যে টাকাগুলো আমরা খরচ করতে পারছি না। Yang tei khaksa phaising LOP Animesh Debbarmani sanmungno twi phirokmung rwnani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha saka, thana amchaio crime ni bangmarino naisigwi se nangmani amchaio thana swnamjago hwnwi. Phiyaba LOP ni sanmungno twiwi uansugwi naijaknai hwnwi saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Abo hai kheno a salo Bidhan Sabha o bachawi budget no twi kok narwkha kebengnai bodolni ojama Animesh Debbarma. Rajakhor Agulni simi Amit ni kokthum Chini Khorang. Helmet kwrwi bike chalogwi lahar patimung kwlai chokha bisi 32 umorni khoroksa siklani langma, bini mung Arjun Malakar, tongthai Komolpurni Nuagaon amchaio, patimung Komolpur thanani Manik Bandar amchaio. Hasteo salbrumno thaklaiya lahar patimungo kwlai langma arimani patimungrok. Abo hai kheno haino hai khoroksa borok helmet kwrwi bike chalogwi langma arikha. Patimungo saimankha Arjun Malakar mungwi khoroksa borok Komolpur Manik Bandar amchaio thwimrajak khe kwlaijak hwnwi. Aboni yagulo rohorjakha Komolpur thanao koktwma. Patimung thaio police tei amchaini lukurokni chubachu bai Bimal Singh Memorial Hospital o twlangjakha Arjun Malakarno. Phiyaba sakham nogo sokpai kheno sakham nokni sak nainairok thwikha hwnwi saka. Abo hai hwnwino amchaini khoroksa borok sai khwna rwkha. ঘটনা শুনে আমারে ফোন করে কইছে যে এরকম আমার ওই সম্বন্ধিকার ছেলে, হে বনার তাগিদে, বনার টাকা আদায় দিয়ে গেছিল এদিকে লাম্বুর দিকে, আইতে সময় মানে স্টেশনের সামনে বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। ওর নাম কি? তার নাম হচ্ছে অর্জুন মালাকার, বাবার নাম প্রমোদ মালাকার, বাড়ি নোয়াগাঁও, আমার বাড়ি পাশে। বয়স কত? বয়স 32-33 এরকম হবে। বিয়ে টিয়ে করেছে? না, বিয়ে টিয়ে করছে না। সে কি spot dead? Spot dead তো কইতে হয় না, কিন্তু এখানে আওয়ার পরে যতটুকু কইছে ডাক্তারবাবুরা যে না, আগেই মারা গেছে, এই জন্যই কইছে। Patimungno twi nokni borokrokni logio amchaini lukurokbo kha khamlaijak tabuk. Bureau Report, Chini Khorang. Chaya lama twi khe umor kasugya khoroksa siklino kainani naimani patimungo kwrak saktharmung naharkha Child Protection Unit. Tangsalo Kailbari nogo thangwi siklini Kailbarino mwthagwi rwkha Child Protection Unit ni ojomarok. Patimung Khowai thanani Purbo Gonoki amchaio. Tangsalo umor kasugya khoroksa siklino kainani naimani. Abo hai patimungni koktwma mankheno Kailabari nogo thangwi soikha Child Protection Unit ni ojomarok. Patimung thaio thangwi kok sawi patimungno srai srai khe saimankha Child Protection Unit ni ojomarok. Aboni yagulo a umor kasugya siklino Child Protection Unit ni ojomarok District Social Welfare tei Social Education Office ni thani yapharwi rwkha. Abo hai tang bwtango manjakha District Social Welfare tei Social Education Department ni Deputy Director Sujit Das, bwkhaste naikolnai Deputy Collector Joseph Debbarma, Khowai Mohila Thanani police rok. SDM office থেকে আমাদের, খোয়াই এসডিএম অফিস থেকে একজন ডিসিএম আমাকে ফোন করেন যে একটা চাইল্ড ম্যারেজ সংঘটিত হচ্ছে পাশাপাশি কোথাও, ডিএম অফিস থেকে খবর এসেছে। ডিএম ম্যাডামের কাছে খবর গেছিলো তখন, ডিএম অফিসের অফিস থেকে এটা এসডিএম অফিসের ম্যাডামের কাছে খবর গেছে। তখন থেকে এসডিএম ম্যাডাম নির্দেশ দিয়েছেন যে এখানে চাইল্ড ম্যারেজটা স্টপ করার জন্য। তখন ডিসিএম সাহেব সহ আমি সহ আমাদের district child protection unit এবং খোয়াই ওমেন পিএসের স্টাফ সহ আমরা ঘটনাস্থলে ছুটে যাই। সেখানে গিয়ে আমরা দেখতে পাই যে অলরেডি আজকেই দিন। তো আমরা পুলিশ সহ এবং আমাদের district child protection unit সহ, আমি সহ এবং ডিসিএম সাহেব সহ আমরা সবাই মিলে কথাবার্তা বলি। কথাবার্তা বলার পর চাইল্ড ম্যারেজটা বন্ধ করানো গেছে। আমরা মেয়ের বাবার সঙ্গে, মেয়ের সঙ্গেও আমরা কথা বলেছি এবং বিশেষ করে আমাদের district child protection ইউনিটের কাউন্সিলিংয়ের যে টিম আছে, ওরা কথা বলেছে। পরবর্তী সময় ওরা মেনে নিয়েছেন যে মেয়ের বয়স এখনও বাকি আছে 18 বছর হতে। আন্ডার এজের বিয়ে হচ্ছে বলে আমরা বলছিলাম যে আমাদের অবজেকশন এটাই, একটা যেহেতু প্রশাসনের নির্দেশ আছে যে আন্ডার এজের বিয়ে হবে না, বালিকা বিবাহ, চাইল্ড ম্যারেজ হবে না, বাল্য বিবাহ হবে না। তো আমরা ওদেরকে বুঝিয়ে আমরা রাজি করিয়েছি যে বিয়ে হচ্ছে না, বিয়ে হবে না। তারপর ওনারা এসেছেন district child protection ইউনিটের অফিসে এসে, মেয়ের মা, মেয়ে, মেয়ের বাবা সহ এরা লিখিত দিয়ে গেছেন যে এই বিয়ে হচ্ছে না, বিয়ে হবে 2 বছর পর, যখন মেয়ের বয়স 18 বছর হয়ে যাবে, তখন বিয়ে অনুষ্ঠিত হবে। Abo hai kheno phainai sal rogo bo chaya lama twi umor kasukya sikli rokno kaimani patimungno kasunani bagwi swkangwi samung khlainai hinwi bo sakha Child Protection Unit ni ojomarok. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। ধনতেরাসের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাস ধন বৃদ্ধি। 3রা নভেম্বর থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গহনায় 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। ধনতেরাসের অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবির বিপরীতে আগরতলা ও সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, আসাম। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo Kanchanpurni Dasda Lakshmipur BBC hatio khwlaijakha IPFT ni Philchidok Foundation Day panda. Pando narwai okra wngwi manjakha IPFT ni haste achukphang Prem Kumar Reang. Abo hai kheno Champaknagarni Haradhan Saha Community Hall nogo luaijijak IPFT ni Philchidok Foundation Day pandao manjakha Montri Shukla Charan Noatia. Huijak koktwmani bisingtwi, koktisal hordi borok khorokbwrwi Bangladeshino romkha airport thanani police. Khorokbwrwini bisingo khoroksa chwla tei khoroktham bwrwi. Salbani remand sanwi tangsalo borokno dorbar nogo tisakha police. Accord ni bisingtwi hasteni Tiprasarokno khela khlai tongo haktorni BJP hapang. O accord bai Tiprasarokni kaham wngkha hwnwi saimankhe belai tongthok kamo. Phiyaba accord no nugwi tongthokjaknai mungsa kwrwi. Accord no twi phirokmung rwnani thangwi abo haino kok silchamung tisakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury. Khowai hangkorni Champaor thanano swkagwi tei kaisa thana khwlaijaknani bagwi tangsalo Bidhan Sabha o khorang tisakha kebungnai bodolni ojama Animesh Debbarma. LOP ni sanmungno twiwi uansugwi naijaknai hwnwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Helmet kwrwi bike chalogwi lahar patimung kwlai chokha bisi 32 umorni khoroksa siklani langma, bini mung Arjun Malakar, tongthai Komolpurni Nuagaon amchaio, patimung Komolpur thanani Manik Bandar amchaio. Chaya lama twi khe umor kasugwi khoroksa siklino kainani naimani patimungo kwrak saktharmung naharkha Child Protection Unit. Tangsalo Kalibari nogo thangwi siklini Kalibari no mwthagwi rwkha Child Protection Unit ni ojomarok. Patimung Khowai thanani Purbo Gonoki amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai kisasa kok banglaima bai bujagwi sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung koktisalo Komlasagar Miyapara amchaio. Patimungo saimankha mobile phone tei kok banglaimani Liton Miya tei Hanif Miyani bisingo. Abono rwgwino paithago khoroknwini bwkhaktwino nukjakha walaimung. Abo baino jolijagwi Hanif Miya Liton Miyano butok khlaimani. Aboni yagulo bo sak sakno phiyoknani bagwi Kajol Miyani phal nogo kharwi thangkha. Khar thangmani yagulo phano Hanif Miya teibo logio borok thumwi Liton Miyano butok khlaikha. Aro no Liton Miyano katirnani thangwi sago dukhu mankha Kajol Miya tei Shahid Miya. A khorokthamni bisingo khoroknwi belai kheno sago dukhu mankha. A dukhu mannairokno puila twlangjakha Madhupur sakhamnogo. Aboni ulo rohorjakha Hapania sakhamnogo. Abo baino tungphla laijak Miyapara amchai. লিটনের লগে কি লিয়ে ঝগড়া হইছে না হইছে আমরা জানি না। আমরা দোকানো বসে রইছি, দোকানো প্রায় রাধানগরের মানুষ, আমরা দোকানো প্রায় 20-30 জন। এই হানিফ মিয়া, নানা আছে একজন মানিক মিয়া, অনেক মানুষ বয়ে রইছে। এমনি দেখি দোকানো আমরা চাটা খাইতেছি একটা বেল গাছের মাচালটার ভিতরে, এমনি দেখি লিটনরে মাঠের থেকে দৌড়াই আনতেছে আর পাঁচ ছয় জনে, এরা সব ভাই। তারপর আইনা দোকানো ঢুকাইছে, আমরা সবাই বের মের দিছি। দোকানের ভিতরে ঢুকিয়া যে যেমনে পারছে এর কাছে লাঠি, এতটুকু মোটামুটি লাঠি লইছে। যে যেমনে পারছে উড়া দুরা ফিরতেছে। পরে দোকানের ভিতরে ঢুকিয়া দোকান মোকান ভাইঙ্গা ক্যাশ ম্যাশ বেড়া বুড়া রাখছে না, মাথা মুতা ফাড়াইয়া। আমার ছোট ভাইরে মারছে। আরে, কজন মারছে? মারছে তিনজন, দুইজনরে মারছে, আমারে মারছে, ওই আমার গেঞ্জিটা ছিঁড়ে লাইছে। কারে কারে মারছে? কাজল মিয়ারে মারছে, লিটন মিয়ারে মারছে, আমার গেঞ্জিটা ছিঁড়ে লাইছে। পরে আমি কইতাছি, "আও তোমরা কাজ্জা করছো, রাস্তা করো, দোকান বন্ধ ভাঙতেছো, দোকানে তো কিছু সুদূর ভিতরে ধর, সুদূর ভিতরে ধর, সুদূর ভিতরে আজকে মারালাম, সুদূর ভিতরে মারলে সব শেষ।" হেরা সবাই কইতাছে। এনো হেরার বিরুদ্ধে মামলা করাম। এনো আছে হানিফ মিয়া, বাপের নাম শিশু মিয়া, কুদ্দুস মিয়া, এরপরে হচ্ছে হিরণ বাদশা, হারুন বাদশা, নিমল বাদশা, এরপরে এবার শালা আছে বাংলাদেশ ইমন মিয়া। বাড়ি গো বাংলাদেশ? বাংলাদেশ বাড়ি। হের শালা হে বাড়িতে প্রচণ্ড মানে এই হেরা যে একটা কাহিনী করছে আজকে মানে সাউথের ফিল্মের ভিতরে মাত্র কাহিনী। যেমনি করে same to same. কিভাবে গেল, কিতা করলো, দোকান পাট উল্লাই মুল্লাই আছে এরা। কোন কোন জায়গায় আঘাত করছে? এর মাথা ফাটাইছে, এরপরে এদিকে কামড় দিছে, আমার ভাইরে বাড়ি দিছে, আতটা মনে ভেঙে গেছে, কতক্ষণ পিটছে, দোকান বন্ধ ভাঙছে, আমার গেঞ্জিটা ছিঁড়ছে, পরে আমার ওই এনে বাইরে গেছি, এরপরে লাস্টে দেখো আমার মূল উদ্দেশ্যটা কি? কি কারণে মারছে? মূল উদ্দেশ্য তো আমরা কিচ্ছু জানি না। লিটন মিয়ার লগে দুপুরবেলা 12টার দিকে কিতা লাগে ঝগড়া হয়েছে, আমরা কইতেই পারি না। আমরা দোকানে বই হঠাৎ করে দেখি একটা আক্রমণ আইছে, যেমন একটা যেমন সাউথের ফিল্মের মতন, আর 8-10 জন লাঠি মাটি লইয়া দোকান বন্ধ ছিঁড়া লাগেছে। হানিফ মিয়ার সাথে আমার ভাই লিটনের একটা কথা কাটাকাটি হয়েছে। তো ওই রাতে মোবাইলে কথার ভিতরে হানিফে আমার ভাইরে গালাগালি করছে। করার পরে তো আমার ভাই জিজ্ঞাসা করে যে, "তুমি গালাগালি করো কিরে?" তো ওই বিষয় নিয়ে মোবাইলের ভিতরে একটু তর্ক বিতর্ক হয়েছে। তো পরে হানিফে তার ভাইটাই লইয়া আমার বাড়িত গেছে, আমার ভাইরে মারতো। তো আমি ঘুমাইয়া আছিলাম। তো এমনি এমনি আমার ভাই কইতাছে, "ভাই, এমনি এমনি হানিফে এমনি এমনি আমারে বকতাছে মোবাইলে।" তো আমি উঠছি। উঠটা দিয়ে গীতা এমনি হানিফে আমার বাড়িত গেছে। তো হানিফে হানিফের ভাইরে লইয়া আমার ভাই লিটনরে মারতো ধরছে। তো হেন মানুষ টানুষ আছিল, সবাই দুনোজনরে মানাই টানাই দিছে, পরে হানিফে আয়া পড়ছে। পরে আমার ভাই লিটনে পরে বিকালবেলা দোকানে যখন গেছে, তার ভাইয়ের টাইয়ের লইয়া এরপরে মাঠের থেকে দৌড়াইয়া দৌড়া শামীম মিয়ার দোকানও হালাই এসে তার ভাই চারজনরে লইয়া এসে, তারপরে আমার ভাইরে বাইরিয়া দুইরিয়া মাথা মুথা ফাড়াইয়া এরপরে মানে বেদিকে চালা দিছে। কারে মারছে? আমার ভাই লিটন মিয়ারে। কে কে মারছে? এমন প্রিপারেশন মারছে যে ডান্ডা মান্ডা লইয়া এসে, মানে যদি লোক টুক না থাকতো, মাথা অবস্থা খারাপ হয়ে দিল। কে কে মারছে? হানিফ মিয়া, তারপরে নিমন বিশ্বাস, আবার কুদ্দুস, কুদ্দুস, তারপরে হানিফের আরো দুই তিনজন ভাই আছে। তো তারার যে কীর্তিকাণ্ড, মনে করেন, বিগত 25 বছর বামফ্রন্ট সরকার আছিল, জ্বালায় গেছে এই গ্রামটারে। শুধু আমার ভাই না, এই গ্রামটারে জ্বালাই গেছে। 25 বছর সিপিএম করছে, ঠিক আছে, এই গ্রামটারে জ্বালাই গেছে। মানুষে এরকম মানে স্বৈরাচারী দেখছে না, তারা যেভাবে মানুষের উপর অত্যাচার করতেছে। কার কার বিরুদ্ধে মামলা করবেন? এটা হানিফ আছে, নিমল বিশ্বাস, কুদ্দুস, তারপরে হিরণ বিশ্বাস, হারন বাদশা, চারজনের নামে। Patimungno twi paithago dukhu manai nokni borokrokni bwkhaktwi butok khlainai khorokdokni mungwi Madhupur thanao rwjakha FIR. Bishalgarhni simi Ashishni kokthum chini khorang. Tangsalo BJP Agartala mondolni saktharmung bai Kumaritila Basic Training College thwng nokhlao khlaijakha Shakti Sonman Panda. Pandao phaimanjakha BJP General Editor Papia Dotto no khobwi kubun ojomarok. Phainai Lok Sabha chongmario BJP ni dal bidal tang bwtangrok yago naharjak tongo. Abo hai kheno BJP Agartala mondolni saktharmung bai tangsalo Rajakhor Agulini Kumaritila Basic Training College thwng nokhlao khlaijakha Shakti Sonman Panda. Pandao phaimanjakha BJP General Editor Papia Dotto, BJP Sodor Hangkorni achukphang Asim Bhattacharjee, Agartala Puro Nigomni Mayor Deepak Majumdar, Agartala Mondolni achukphang Hiralal Debnath no khobwi kubun ojomarok. A Shakti Sonman Pandao manjaknai joto bwrwirokno borom rwkha pandao manjaknai naruairok. Abo hai kheno Shakti Sonman Pandao kok sanani thangwi BJP ni General Editor Papia Dotto saka, salthang achukthaini Lok Sabha chongmario BJP ni batainai kwcham montri okra Biplab Kumar Deb no record vote bai kwplai khlainai hinwi. কথা অসীমদা বলে গেলেন। আমাদের এই নির্বাচনে আমরা প্রত্যেকে জানি যে পশ্চিম ত্রিপুরা থেকে লড়াই করতে যাচ্ছেন আমাদের সকলেরই প্রিয় রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেব মহোদয়। উনাকে রেকর্ড সংখ্যক ভোটে জিতিয়ে মোদিজিকে উপহার দেওয়ার জন্য আজকের এই সভা আমরা প্রস্তুত যে হয়ে গেছি, সেটা আমরা হাত তুলে দেখাবো। একটা ব্যাপারে, যারা মোদিজিকে আবার প্রধানমন্ত্রী হিসেবে দেখতে চান, কম দেখতে চান, তারা এক হাত তুলবেন। যারা একটু বেশি দেখতে চান, তারা দু হাত তুলে আজ দেখিয়ে দেন যে 2024-এ আবার, 2024-এ আবার, 2024-এ আবার, আব কি বার। Pandao MC ni Mayor Deepak Majumdar kok sanani thangwi saka, Bharat haktorni bisingo Tripura o no puila bwrwirokni chakrini bagwi 33% achukthai narwknani seprok naharjakha hwnwi. তো আমি বলবো যে প্রথমেই ছয় আগরতলা মণ্ডলের প্রত্যেক কার্যকর্তা, সভাপতি এবং পাপিয়া দত্ত দিদিমণিকে আমি অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। একটা সুন্দর অনুষ্ঠান। আমি অনেকগুলি এই ধরনের অনেক মণ্ডলে থাকার সুযোগ হয়েছে বা যাওয়ার সুযোগ হয়েছে, কিন্তু আমি প্রথম দেখি, দেখে আমার খুব ভালো লেগেছে। প্রচুর সংখ্যক আমাদের বোনেরা, দিদিরা এখানে উপস্থিত আছেন, মায়েরা, এবং খুব ডিসিপ্লিন ম্যানারে এই প্রোগ্রাম চলছে। আমি আগেও বিভিন্ন প্রোগ্রামে ছয় আগরতলা মণ্ডলে বিভিন্ন অনুষ্ঠানে আমি আসি, দেখি একটা সুন্দর পরিস্থিতি এবং ডিসিপ্লিনের মাধ্যমে সমস্ত অনুষ্ঠানগুলি অনুষ্ঠিত হয়। তো মূলত আজকে শক্তি সম্মান যে অনুষ্ঠান, এটা আমাদের যারা স্বনির্ভর প্রকল্পের সঙ্গে যুক্ত আছেন বিভিন্নভাবে, তাদেরকে সম্মান প্রদর্শন করা, তাদের কাজকে মূল্যায়ন করা, তাদের কাজকে স্বীকৃতি দেওয়া। আমাদের ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির সরকার এবং আমাদের রাজ্যের ডক্টর মানিক সাহার নেতৃত্বে সরকার বরাবরই মহিলাদের উন্নয়নে বিভিন্ন কর্মসূচি, বিভিন্ন প্রকল্প রচনা করা হয়েছে বিভিন্ন সময়ে। কেন্দ্রীয় সরকারের যতগুলি প্রকল্প এখন 2014-র পর থেকে, প্রধানমন্ত্রী দায়িত্ব নেওয়ার পর থেকে নরেন্দ্র মোদীজি, বেশিরভাগ প্রকল্প কর্মসূচি কিন্তু নারীদের সম্মান রক্ষা করে নারীদের আত্মসম্মান বৃদ্ধি করার লক্ষ্যে এবং তাদের আত্মনির্ভর করার লক্ষ্যে রূপায়ণ করা হয়েছে এবং বাস্তবায়িত হচ্ছে। আমাদের রাজ্য মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আমাদের সরকার রাজ্যের মহিলাদের আত্মনির্ভরতার জন্য তাদেরকে আর্থিকভাবে তাদের পরিবারে সুস্থিতি আনার জন্য এবং সার্বিকভাবে তারা যাতে সম্মানের সহিত এই রাজ্যে, এই দেশে বসবাস করে তাদের নিজেকে তৈরি করতে পারে, সমৃদ্ধি করতে পারে সমস্ত আর্থসামাজিক দিকে, সেদিকে লক্ষ্য রেখে আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহার নেতৃত্বে সরকার কাজ করে যাচ্ছেন। আমাদের দল ভারতীয় জনতা পার্টি সার্বিকভাবে আমাদের মহিলাদের ক্ষমতায়ন বৃদ্ধি করার ক্ষেত্রে তাদের আর্থসামাজিক উন্নতির চিন্তা করে বিভিন্ন পরিকল্পনা গ্রহণ করা হয়েছে বা অনেকগুলি বাস্তবায়িত হয়েছে। আমাদের যদি বলি যে আমাদের মহিলাদের জন্য 33% চাকরির ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্যের এই সরকার প্রথমবার ভারতবর্ষের মধ্যে আমি বলবো যে একটা যুগান্তকারী সিদ্ধান্ত নিয়েছেন। বিভিন্নভাবে আমাদের সরকার চাইছে প্রকৃতভাবে মহিলাদের উন্নয়ন। আমরা মহিলাদের যারা এখানে উপস্থিত আছেন তাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যের মহিলাদের কাছে আমরা ধন্যবাদ জানাই। আমাদের যে 2023-এ নির্বাচনে আমরা যারা সরকার আমরা করতে পেরেছি আপনাদের সকলের সহযোগিতায়, সেখানে কিন্তু মহিলাদের 3% অংশগ্রহণ সবচেয়ে বেশি ছিল। আমি বলবো আপনাদের সহযোগিতার, আপনাদের আন্তরিক প্রচেষ্টায় আমাদের এই সরকার তৈরি হয়েছে, যে সরকার সারা রাজ্যের সমস্ত অংশের মানুষের জনকল্যাণে কাজ করে যাচ্ছে। Rajakhor Agulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. চলুন আমরা সবাই একসাথে এক সুরে বলি, মাতৃশক্তি। Tal 11 romwi kwmajak tongmani Airport thanani Sinai hani Boisapara amchaini Santosh Das mungwi khoroksa borok. Airport thanani police no waire wai kok silchamung rwphano mungsa chubachu rwya hwnwi jolimung phunukha Santosh Das ni bihik. Patimungo saimankha Santosh Das lai thanai 2023 bisini April talo khogwi twlangjakmani amchaini gundarok bai. Patimungno twi Airport thanao FIR bo rwjakha. FIR rwmani koktwma mankheno bwsaino khogwi twlangnairok Santosh Das ni bihikno FIR o saina hardi hwnwi sikri sokro bo khwlaijakha hwnwi kok silchamung rwkha Santosh Das ni bihik. Patimungno twi waire wai Airport thanao thanglaisu khlaimani yagulo phano chubachu manliya tei Airport thanani police rokbo borok bai kwrwngjak tongo hwnwi kok silchamung rwkha bihik. আমার স্বামীরে যেহেতু নিখোঁজ করছে, নিখোঁজ করার পরে তারা নামে আমি কেস দিছি। কেস দিবার পরে তারা কেস উড়ার লেগে আমার অনেক কিছু করতেছে। মানে আমি পোলা মাইয়া লইয়া আমি স্কুলে তো পারতেছি না, মাস্টার হইতে পারতেছি না। এমন তারা আমার উঠতে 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 পড়ে লাগছে আমার পিছে। তারা কিতা পাইছে? আমার বাড়ি বাড়ি পিস্তল দেখা। কে দেখায়? বিকি, বিকি, রাজু, দুর্গা কৃষ্ণ দেব। এরপর আছে চন্দন চক্রবর্তী। এরপর আছে সঞ্জীব, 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 আরেকজন আছে, নাম তো দুজনের নাম দিয়ে ভুলে গেছি গা। আচ্ছা, কবে আপনার স্বামীরে নিখোঁজ করছিল? এপ্রিলের 23 তারিখ। 2023। এর আগে কি থানাতে আসছিলেন আপনারা? কয়েকবার এসেছি, আমরা কোনো প্রমাণ পাইছি না। মানে থানার কাছে আমি ঘুরে মানে চাই, মানে এই এসপির কাছে যে আমার সাহায্য করে, মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমি প্রার্থনা করি যে আমার সাহায্য করে, আমরা মেয়ে, ছেলে মেয়েরা আমার মেরে লইবো, আমরা বাড়ির মধ্যে ঘুম পালাইয়া, এমনকি পিস্তল লইয়া আমরা ভয় দেখাইতো বিল্লা, পিস্তল সহ করে লইয়া। তো আমি প্রার্থনা করি মুখ্যমন্ত্রীর কাছে যাতে আমারে সাহায্য করে তারা। এর দূরে বাদ দিয়ে আসি না, আমার মায়া ফুলে লইয়া আমি কেমনে চলুম? কবে লাস্ট আপনারে হুমকি দিছিল? 2 তারিখ। 2 তারিখ না? হ্যাঁ। আবার দিছে 28 তারিখ। এখন প্রথম দিছে 28 তারিখ, এখন দিছে 2 তারিখ। তারা কিতা কইছে আমারে? আইয়া সেটা কি বলতো? তারা কয়, আমি বলে, তারা বলে কেস তুলে রাখতাম। তারা কেস, মানে কেস তুললাম, তুলে তুলে রাখতাম, নাহলে আমি সন্তোষে যেমনে মানে গায়েব করছে, এমনি বলে আমার ছেলে মেয়েরে আমরা গায়েব করবো, আর আমার বাড়ির মধ্যে বোম ফেলাইবো। স্বামীর সাথে কি একদমই যোগাযোগ নেই আপনার? না, আমার স্বামীর সাথে কোথায় যোগাযোগ করবো? মোবাইল লাগাতে কই ফেলাই দিছে, আমরা ঠিক জানি না। 11 মাস হয়ে গেছে গা। 3 দিন রিং হইছে মোবাইলটা, এরপর আর রিং হয় না। আচ্ছা, আপনার পরিচয়টা? রুমা বৈদ্য দাস। বাড়ি কোন জায়গা আপনাদের? উষাবাজার বৈশ্যপাড়া। চিনেনি। ঠিক আছে। এই পুকুরের সামনে আমি ছেলে মেয়ে নিয়ে আমি একলা করে যাই, 5টা ভিতরে বাড়ি যাই, সন্ধ্যার সময় আমার ইতা করে, তারা কিতা হইছে আমারে। প্রত্যেক দিনই না? প্রত্যেক দিন। এই 28 তারিখও দিছে, 2 তারিখও দিছে। Abo hai kheno paithago tai mungsa lama nuhurya wngwi hasteni montri okra Doctor Manik Sahani phaising chubachu sankha kwmajak Santosh Das ni bihik. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi chini khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। পুস্তক প্রেমীদের প্রতীক্ষার অবসান ঘটিয়ে 21শে ফেব্রুয়ারি থেকে হাপানিয়ার আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হচ্ছে 42তম আগরতলা বইমেলা। এই মেলা চলবে 5ই মার্চ পর্যন্ত। প্রতিবারের মতো এবারেও রাজ্যের ঐতিহ্যবাহী বইমেলায় দেশ বিদেশের প্রতিষ্ঠিত প্রকাশকরা তাদের বইয়ের ডালি নিয়ে সাজিয়ে তুলবেন মেলা প্রাঙ্গণ। রাজ্যবাসীর প্রত্যেককে এই মেলায় সাদর আমন্ত্রণ। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত। Pani sa re ga sa re pa.